Ako naa bukid karon, ako papa gabunot lubi, ako gabidyo-bidyo ra, tan-awa ha. Lindot ayo diri bukid, duol sa presko, layo sa mga marites. Ako atubang kamera, kay vlogger man daw ko. Tan-awa lubi, na puro na butong, kay mahal manggod ang kilo sa lubi karon. Ako bunot lubi, kay ako papa kapoy na bunot. Tan-awan ninyo. Practice pa ko bunot, di pa ko kabalo kaayo. Ako dugay human bunot, kay wa ko kabalo sa teknik. Mao to, isa ka lubi, lahuman 10 minutos. Tan-awa gimikos-mikos. Lindot ayo diri bukid, daghan lubi ug daghan pud prutas.